Dengarkanlah amanat perkawinan kepada mempelai laki-laki dan perempuan. Dalam nikah, Allah mempertanggungjawabkan kepada kita suatu tugas, yakni membentuk keluarga. Sebab itu, hendaklah kamu mendidik anak-anak yang akan dikaruniakan kepada kamu dalam pengenalan yang benar dan takut akan Tuhan. Sekalipun dalam nikah, kamu akan menanggung salib dan akan menemui untung atau malang dalam dunia yang telah dirusakkan oleh dosa, percayalah bahwa dalam Tuhan terletak perjanjianmu dalam Kristus. Hendaklah kamu mengetahui bahwa Allah menghendaki supaya kamu hidup menurut sabda-Nya, mengabdi kepada-Nya dengan keesaan percaya, dan bekerja sama dalam pengasihan serta tolong-menolong dalam keperluan hidup. Kepada kedua mempelai, saya silakan untuk berdiri. Kepada mempelai laki-laki, Saudara Hendra Situruk. Hendaklah engkau mengasihi istrimu dengan kasih yang benar, sebagaimana Kristus mengasihi jemaat-Nya. Selaku kepala keluarga, hendaklah engkau memberi hormat yang patut kepada istrimu, menghibur, melindungi, dan menolong dia. Hendaklah engkau melakukan pekerjaanmu dengan setia dan menolong yang berkekurangan untuk kemuliaan Allah. Kepada mempelai perempuan, Saudari Delviana Bongga Karoma, hendaklah engkau mengasihi suamimu sebagaimana engkau dikasihi oleh Yesus Kristus, supaya engkau menjadi contoh dalam melayani dengan kasih. Hendaklah engkau setia mendampingi suamimu dan memberikan tempatnya yang patut selaku kepala keluarga. Hendaklah engkau mengerjakan kewajibanmu, memelihara rumah tangga, dan selalu berdoa, supaya dalam rumahmu nama Allah dimuliakan. Sebab itu, kepada Saudara Hendra Situruk dan juga Saudari Delviana Bongga Karoma, hendaklah kamu takut akan Tuhan, dan carilah damai dan anugerah dari Dia senantiasa dalam doa dan membaca Alkitab bersama-sama. Saya silakan kepada kedua mempelai untuk berjabat tangan. Kepada saudaraku Hendra Situruk, mengakukah engkau dengan sungguh di sini, di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya, bahwa engkau telah menerima Saudari Delviana Bongga Karoma yang tangannya engkau pegang menjadi istrimu? Karena itu, engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang, dan hendak memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada istrinya. Saudaraku Hendra Situruk, apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Baik. Selanjutnya kepada saudariku Delviana Bongga Karoma. Mengakukah engkau dengan sungguh di sini, di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya, bahwa engkau telah menerima Saudara Hendra Situruk, yang tangannya engkau pegang menjadi suamimu? Karena itu, engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang, Kristen yang setia harus berbuat kepada suaminya. Saudariku Delviana Bongga Situruk, apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Taruhlah dalam ingatan kamu berdua mengenai firman Tuhan ini. Yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Sekali lagi, lekatkanlah dalam ingatanmu firman Tuhan ini, yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Kiranya hari dunia Allah beranugerah. Jemaat Tuhan, silakan duduk kembali. Cincin perkawinan adalah simbol, simbol kebulatan hati bagi kedua saudara kekasih yang telah menerima pemberkatan perkawinan yang datangnya dari Tuhan. Simbol melalui cincin ini, kalian saling melekat, saling melengkapi satu dengan yang lain, dan terus saling mengingat. Kiranya Tuhan terus beserta dan menolong kalian. Saudaraku Hendra Situruk, kenakanlah cincin perkawinan ini di tangan atau di jari manis istri. Pelan-pelan, Hendra. Lihat ke Saudariku Delviana Bongga Karoma, kenakanlah cincin perkawinan ini di jari manis suami. Kau sebut namaku di dalam harapmu. Kau sebut namaku di dalam segala hal. Namaku di hatimu. Tak dapat ku balas ayahku, takkan ku lupakan sehatmu ini. Hormati orang tua, makanlah cukup di bumi. Terima kasih, ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku. Pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan, lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru, tetes air matamu yang kau tebus itu air Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup. rela hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Kita satu dalam doa syukur. Mari kita berdoa. Ya Allah yang penuh dengan kasih dan rahmat, di tempat ini Tuhan kami berdoa dan bersyukur kepada-Mu oleh karena kedua saudara kekasih kami, Hendra dan juga Silka, telah menerima pemberkatan perkawinan. Engkau telah mempertemukan mereka dalam kasih dan untuk mempersatukan kehidupan mereka. Oleh sebab itu, ya Bapa, kami dengan penuh keyakinan mau menyatakan bahwa di luar pertolongan Tuhan, mereka tidak dapat berbuat apa-apa. Maka kami berdoa kepada-Mu, ya Allah, kiranya Tuhan memberikan kepada kedua saudara kekasih kami ini Roh Kudus untuk memimpin mereka dalam rumah tangga segenap hidup mereka. Tolong mereka, ya Allah, supaya dengan kepercayaan mereka, mereka boleh sungguh-sungguh bersandar hanya kepada-Mu dan dalam pemeliharaan-Mu. Karuniakanlah kepada kedua saudara kekasih kami ini anugerah-Mu di dalam Tuhan kami, Yesus Kristus, supaya mereka memegang teguh janji perkawinan yang telah mereka ucapkan di hadapan-Mu, ya Allah, bahkan telah disaksikan oleh jemaat-Mu. Kami menyampaikan doa syukur kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kita akan memberikan tanda ungkapan syukur kita. Firman Tuhan menyapa kita dari Ibrani 13 ayat yang ke-15. Sebab itu, marilah kita oleh Dia senantiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan nama-Nya. Tuhan betapa banyaknya. Tuhan betapa banyaknya berkat yang Kau beri. Teristimewa rahmat-Mu dan hidup abadi. Terima kasih ya Tuhanku atas keselamatanku. Padaku telah Kau beri hidup bahagia abadi. Sanak saudara dan teman Kau beri kepadaku. Berkat terindah ialah ku jadi anak-Mu. Terima kasih ya Tuhanku atas keselamatanku. Padaku telah Kau beri hidup bahagia abadi. Setiap hari rahmat-Mu tiada putusnya. Hendak kupuji nama-Mu tetap selamanya. Terima kasih ya Tuhanku atas keselamatanku. Padaku telah Kau beri hidup bahagia abadi. Saatnya kita akan masuk di dalam doa syafaat. Terpujilah Engkau, ya Bapa, yang telah memelihara setiap kami di rumah-Mu yang kudus ini. Di tempat ini, ya Tuhan, kami telah menjadi saksi pemberkatan perkawinan bagi kedua saudara yang kami kasihi di tempat ini. Engkaulah yang mengadakan semuanya itu, ya Bapa, baik adanya. Kami memohon Engkau tetap melanjutkan kasih dan pemeliharaan-Mu kepada kepada saudara-saudara kekasih kami ini yang akan menata kehidupan rumah tangga mereka ke depan. Ya Bapa di surga, terima kasih juga untuk kepercayaan kami selaku majelis gereja yang telah Engkau percayakan untuk menata pelayanan di tempat ini. Biarlah kiranya Tuhan, apa yang telah kami lakukan ini demi membawa hormat dan kemuliaan bagi Engkau. Juga kepada segenap panitia pelaksana pemberkatan perkawinan sepanjang waktu yang telah berlalu, telah melaksanakan tugas dengan baik, bahkan dengan bertanggung jawab. Kiranya Engkau yang telah tetap memelihara kehidupan mereka semua, ya Bapa, segenap panitia senantiasa berada di dalam kekuatan, kesehatan yang Engkau tetap berikan. Bapa di sorga, berdoa juga bagi segenap keluarga dari kedua belah pihak yang pada hari ini mereka akan menerima setiap rasa sukacita dari seluruh keluarga yang boleh akan hadir di tempat resepsi nantinya. Kiranya Bapa, dengan kemurahan-Mu kami memohon, Engkau berkenan memberikan cuaca yang boleh mendukung kegiatan resepsi, dan biarlah ya Bapa, semua boleh berjalan dengan baik. Tetap berdoa ya Tuhan, untuk kelanjutan pemeliharaan bagi kedua saudara kekasih kami, di mana pun mereka nantinya berada, mereka tetap selamat oleh karena pengasihan Tuhan dan juga tetap dipertemukan di dalam setiap waktu kesempatan yang Tuhan telah tetapkan bagi mereka. Dan kami berharap ya Tuhan, berkat-berkat-Mu tetap melimpah atas kehidupan kedua saudara kekasih kami. Terpujilah Engkau ya Bapa, terima kasih. Seluruh rangkaian acara selanjutnya yang akan masih dilanjutkan di tempat resepsi, kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Inilah doa kami, doa syukur dan syafaat kami yang kami sampaikan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang telah mengajar kami berdoa Bapa kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jemaat yang terkasih di dalam nama Tuhan, sesaat lagi kita akan bersama-sama meninggalkan ruangan ini untuk melanjutkan kehidupan beribadah kita bersama-sama di kehidupan selanjutnya. Tentunya ada petunjuk hidup baru yang akan kita bawa pulang sebagai kekuatan bagi kita semua. Melalui Yohanes, Injil Yohanes pasal 13 ayat yang ke-34. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti Aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Amin. Ku berbahagia, yakin teguh, Yesus abadi kepunyaanku. Aku warisnya, ku ditebus, ciptaan baru, Roh Kudus. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, pergilah, lakukanlah firman Tuhan yang telah kamu dengar, dan percayalah kepada Yesus bahwa Dia akan setia menolong dalam perjalanan hidupmu. Arahkan seluruh kehidupanmu hanya kepada Tuhan dan terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Demikian. Demikianlah ibadah pemberkatan perkawinan kita. Selamat siang. Salam sejahtera dan selamat siang. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa atas kasih dan penyertaan-Nya, sehingga apa yang telah direncanakan keluarga dapat dilaksanakan pada hari ini, Selasa tanggal 10 Februari tahun 2026. Saya mencatatkan perkawinan saudara Hendra Situruk dengan saudari Delviana Mongga Karoma. Pengantin laki-laki, nama lengkap Hendra Situruk, adalah anak kedua dari pasangan Bapak Matius Misi dan Ibu Berta Rama. Tempat tanggal lahir Paniki, 28 Februari tahun 1998. Alamat Jalan Andi Niwi nomor 30, Desa Nurana Suli, Kecamatan Towuti, Kabupaten Luwu Timur, Provinsi Sulawesi Selatan. Pendidikan terakhir SDA, agama Kristen, status perkawinan sebelum nikah, belum kawin, warga negara Indonesia. Pengantin perempuan, nama lengkap Delviana Mongga Karoma, adalah anak keempat dari pasangan Bapak Balangko Mongga dengan Ibu Esther Karoma. Tempat tanggal lahir Segeri, 19 Juni 1989. Alamat Pemanukan, Desa Kelurahan Pemanukan, Kecamatan Kandang Batu Singgalang, Kabupaten Tana Toraja, Provinsi Sulawesi Selatan. Pendidikan terakhir S1, agama Kristen, status perkawinan sebelum nikah, belum kawin, warga negara Indonesia. Saksi-saksi, saksi pertama, Bapak Sule Taru Patontong, alamat Lingkungan Tonga, Desa Kelurahan Pantanakan Lolo, Kecamatan Kesu, Kabupaten Toraja Utara, Provinsi Sulawesi Selatan. Saksi kedua, Bapak Esron Budi Lopang, alamat Pamunian, Desa Kelurahan Pemanukan, Kecamatan Kandang Batu Singgalang, Kabupaten Tana Toraja, Provinsi Sulawesi Selatan. Sudah cocok semua? Ya. Sekarang kita tiba pada penandatanganan akta perkawinan yang akan ditandatangani oleh kedua mempelai. Ya, terima kasih, pengantin perempuan. Ya, terima kasih. Dengan selesainya penandatanganan akta perkawinan ini, maka perkawinan saudara telah sah dicatatkan. Dan kepada saudara diizinkan untuk menciptakan rumah tangga yang damai, tentram, dan bahagia. Segala sesuatu dalam rumah tangga harus dirundingkan, dimusyawarahkan, dan diputuskan secara bersama-sama agar rumah tangga tetap senantiasa damai, tentram, dan bahagia. Pada kesempatan ini, saya menyampaikan kepada saudara bahwa mulai hari ini, nama dan tanda tangan kedua saudara tidak dapat diubah tanpa seizin dengan pengadilan negeri. Dan jika dari perkawinan ini dikaruniai anak, maka saudara diwajibkan melaporkan kelahiran tersebut ke kantor Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil di mana saudara berdomisili. Dengan selesainya pencatatan perkawinan ini, maka melalui kesempatan ini saya menyampaikan selamat berbahagia, Tuhan Yesus memberkati. Sekian dan terima kasih. 100.000 keduan. 100.000 petallun. Hah? 101 keduan. 150 petallun. Sampai kumara. 101. 150. 150 pentallun. Ne' Restu. Iate tampakna la ipatama PKB. PKB pala tae' matumba nalelang ibu-ibu. Ya. 200. Baine te ma'kada deh. 200 penduan. Inde mai. 200 penduan. Makasih juga. 200. 210. Pagannaranni na petallun. Dua setengah petallun. Ibu guru jadami pandangan. Lalang nai dao te tongkonan kada, entekna dao te pali pa'bisaranna maulalean rokko bombong kaluaga sola nasang. Langnganna ma'talima endek ma'popassapu doti langi', sumbung pudukna inde sangsiuluran massola dua tallinting lengko dara to dilaku inde anak ditambagayang bungsu ditondo tarapang makalima'na inde lokkon loe rara' makalima'na inde anak baine tu mangka dipamatua induk rampanan kapa'na sola sangga'na Kasulumampeng. Langngan la dirapa-rapai lan te aluk kaparannuan endek la ditallintingi ilan te padang tuo balo' Kalebu' Batu Lapparan daenan Dembu Kulau. Diongna mekatabe' bulan tasaga rokko bombong kalua'na angganna te mai to digente', ma'dika matasaka ampun lembang tipalele, daenan tikurandanna padang disillaran. Rokko bombong kalua'na angganna te mai to digente', to dikasiri' mata bubummu, to dikabangnga tondon turunammu, ia to dikatangka ampu lembang, ampu lembang tipalele ma'dikanna te tondoko, nane tangkarauanna te pangleon, to digente', to digaraga longamu, to dikombong busu-busu. Langngan sumbung pudukna to ma'rapu tallang, tallinting lengko dara to lilana inde angga to dipamatua induk, rampanan kapa'na to dipabannu karurungan inde sangga'na Kasulumampeng. Diongna mekatabe' bulan tasaga rokko bombong kalua'na angga te mai to dangngan dipa'paelei, endek to dipa'kutanai, ke la dandan didandanan sangka'na to diponene, ke la dipatulangda isembang bisaranna to dipotau buga, lili' tarik tikurandanna padang dipaniki daenanna padang disapan kua-kua, to dao padang dibuntao ia tondok balo' ia minai isungi. Daenan Tumbu Kulau, daenan patang penanianna lili' padang dibuntao. To dao to digente', to diba'gi aluk ma'lalong-lalong sangka'na ma'kasea-sea. Rokko bombong kalua'na. Angganna te mai to digente', to umbanang kada masero pindan, to umbagoga bisara massulo-sulo. Dao te ma'libu ditariki. Dao te tukka pa'nalibu sanda kalua'. Diong bombong kalua'na angganna te mai to digente', to saruran sa'na pudukmu, to lolong minna gamarammi lako kasalle barinni. Angga kalando kaundi angga to sae ambo makalima'na to ratu masiang. Wee! Rapa' tallang apako diong timming ko suleng karara'mu allenni ko datu-datummu. Poni seleng pisambu'mu kallidi pidoti langi'mi. Langngan la dipasituru' gandang dao mai te tongkonan kada endek dipasibarru barana'i pole inde to dipobombongan dao mai te. Pandu ba ulelean. La kukua mangissanni padang di Paniki, mangullala padang di Buntao', mangissan padang di La'bo', mangullala padang di Sanggalangi', mangissanni padang di Sillanan, mangullala padang di Tongkonan Karua Makalima'na, mangissanni Tongkonan 12, mangullala to nene'ku, mangissanni to doloku, mangullala i to ritiang, mangissanni to tamba to lakang, mangullala Puang di Matua dao tangngana langi' kalua', mangissanni to Batara layukna dao ma'lolok didinna. La kukua tia langkan poko mai layang kalong kuni poko tulak tingayo boko'ku, tittikanang kairingku, so'boanna gamarangku, angku langngan nai ma'gamarakunna nenne ma'tandasan diboni-boni. Puang dao tangngana langi' kalua', dao ma'eru palusunna to Batara Tua. Kamu Puang to disura' o'korammi, to dibulintong sussareammi. Kamumo Puang ia to mellao langi' nandemme kapadanganna, kamumo Puang to untula katille malulun. Umbagunan biang ra'ba Puang Yesu Kristus tungkasanganni, kamumo Puang mangka ungkombongi buntunna ma'dandan sola tanete lako-lakoan. Kamumo Puang mangka ungkombong pommulanna tau, kamumo Puang mangka ungkembongi pole te mai allu rampanan kapa' sangka' nakaso tumandende. Langngan kituru' bate lalanna, endekki sibatu karanganni to lan te ma'lo totemo, iamo langngan kirundunan ulo, endekki tete malan. Inde tongkonan lombok tungkasanganna, inde tongkonan to manyamban pa'gantiananna to digente' ia. Limbuna tibala limbu batana ma'ambero masapi nanai bendanna sangkinan nanai tunannangi pole te mai. Lando longa manarang ia to da'to nene'na pande ia to dolona untandai padang rongko' kale kubbatu lapparang. Lindona tibala limbu batana ma'ambero masapi nanai bendan sangkinan sampo rinding pai kinan. Anak apa-apa illong tedong. Lotong boko' bubunganna tinda kasari ralongana miang tida pamiringna ula balu rampananna tulaka somba bendan tau. Dinai umpabendanni pole inde ada'na tanan tallang to diponene'na nai didenno sokki inde sangka' bulu ala to na berandu bulu ala to dolo kapuanganta. Langngan dituru' bate lalanna lan te ma'lo totemo, endek disibatu karanganni lan te kulla' to marassan. Iamo pole inde anak baine to lapa' lando lalanni pada. Anak muane lan mai lili' tarik tiburanna nasangpa dua burre mayanna padang di Toraja. Inde anak muane tonna pa'lando lalanni toda inde anak baine. Lokkon loe rara tungkasanganna panglolloanna pantaranakna pa'tendengna inde tongkonan panglolloanna tongkonan lombok to manyampan. Makalima'na inde anak baine pantaranakna tongkonan pangrapa' lan mai lili'na padang di Sillanan tikurandanna padang to dikasiri mata bubunna. Pa'tendengna tongkonanna pangrapa' to digente' ia to dipoaluk-alukna to dipopemali-pemalinna alukna sumbang datu pantaranakna tintiri buntu panglolloanna parassai tondon. Makalima'na inde anak baine pantaranakna tongkonanna sangtanete jiwan to digente' to dipotora tondok lan lili'na padang di tongkonan 12. To digente' to diporongan pabbubuangin to digente' to papula sasaka to untananan tuang rondong to untandan batu melolinde. Kela rondong dongka makati'na tondok kela tiantanni diri, kela tinna pangleon lan lili'na padang di Sillanan tikurandanna padang di Bengkendeke. To digente' to dipobalimbing kalua' to dipolo'ko tangkaurana. Makalima'na pantaranakna tongkonan Karorrongo lan mai padang di Sillanan ia to digente' tongkonan pekaindoran. Makalima'na pantaranakna tongkonan to induk panglolloanna tongkonanna tondok bangla' ia to digente' daenan to diposugi lili'na padang di Sillanan tarik tikurandanna padang di Menggendege. Angga to naluang samban ende pantaranakna tongkonan sangpulo dua. Angga tura-turianna pa'dende-dendena tongkonanna Luambo Bajiwan lammai diri'na padang digandang batu. Digente' to dipoto lembang asi-asian daenanna padang digandang batu, to digente' patallu kurinna lan padang digandang batu. Angga pantarisan makaraengna daenan Targe Tikurandanna tongkonan To Lo'le. Ia to digente' to mammai mata wai, to pametindoi te mai kalimbu'bu tang sore-sore. To digente' to manarang umpasule angin, to pande untemme talimpuru' ke la den angin mangngiri' bara' tipa liu-liu. Makalima'na pantaranakna tongkonanna Gandang-gandang lammai padang digandang batu, Targe Tikurandanna padang Gandang-gandang jajananna. Ia to digente' to dipobelo-belo kasana, ia to digente' tondok daenan tatian tanni sugi' daenan to naponnoi eanan lan lili'na padang di Siwanan. Angga pantarisan makaraengna inde anak baine panglolloanna inde lo'ko loe rara', pantaranakna tongkonan Kasimbo Bamba lili'na padang di Makale, to diongo basse kakanna tungka sanganna daenanna Amba Bunga', to kulla' tiampara', to gendang to pakoroko londong, to tunannang to pekutentian tanda saunganna. Makalima'na panglolloanna tongkonanna Para'da lammai tampo di mai Makale, to dio padang di basse kakanna. Ia daenanna Bullu Matua, daenanna Amba Bunga', to allo angina, to kulla' tiampara', tonna langngan ma'bisa-bisa londong, tonna ma'kurungan saungan lan lili'na padang di Tallu Lembangna. Langngan napa'lando lalanni anak muane. Endege napa'langka pa'taunanni umpatirimba pessoeanna. Langngan umpa'lando lalanni inde anak muane lammai lili' Targe Tikurandanna padang di Paniki, daenan to digente' sapan kua-kua. Te dao tondokna salle karurung natunannangki to marumbun. Ia to digente' tontina tontualle samaranna tonna pangngala' kambang padang di Paniki, tonna iku ramanapa padang di Ranteung Dama. Panglolloanna tongkonan Bela Paniki, pantaranakna tongkonan Tallang Tombokanna lili'na padang di Paniki, pantaranakna tongkonan Dengen Siane Rangnganni, panglolloanna tongkonan To Dammu lammai padang di La'bo. Lili'na padang di Babangan Naba, to diongo padang di borong-boronganni, daenan to ditandung-tandunganni. Daenanna sia soke' to allo angina, tondok natunannangi palinggi to allo angina, to digente' tondok to disalli' doke, tonna la ditulak to buntunna Bone, tonna la dilanda to manetena to sendana bonga. Angga panglolloanna tongkonan To Barana-rana lammai padang di La'bo, tongkonan Pekaindoran, to digente' ia to diba'gi te mai daenan Sanda Kalua', pantaranakna tongkonan To Uru lammai padang di La'bo, daenan tongkonan Pekaindoran. Ia to digente' tongkonan Laibu, panglolloanna lan lili'na padang di Babangan Naba, Targe Tikurandanna padang di La'bo. Makalima'na pantaranakna tongkonan Podang lammai padang di Buntu Susan, daenan tondok ditulak tallu, daenan to disamba batu patoko. Makalima'na panglolloanna tongkonan To Sarre lammai padang di Tandu, pantaranakna tongkonan Posi lammai Tandung La'bo, daenan tondok ditulak tallu. Angganna pangdapa'tinna pa'tendengna tongkonan Gantungan lammai padang di Tandung. Pantaranakna to dipotau bunga' to allo angina, to kulla' tiampara', tonna tongkon tau mata lan lili'na padang di La'bo, Tikurandanna padang di Sanggaraki. Langngan kudao belo-belo kassamu dao te dipasenga'-senga' garagamu pada talutu narara pada bombongna bulan. Wee! La langnganmi datu da lompa manda' kapassambayanganna, la endekmi da lompa endek kurrean sumanga'na. Denna sia mani indi upa' paraya dipoparaya Puang dao tangngana langi' kalua' dao ma'eru balusunna la unggaraga sangke'deran kumombong sangtiangkaran. La kukua, da'mi lumingka pakakale, da'mi ma'bantala-tala kamu Puang to la unggaraga sangke'deran to Puang to titanan tallu dao tangngana langi' kalua' dao ma'eru balusunna to Batara Tua. Pamilalo lalangkomi taki nampia popobongkormi lalang bananni sellero lotong ulu. Kubokong ri lambanan kuami te mai tedong ma'bulu aluk, kubokong ri lambanan kuami te mai karambau na ma'songgo bisara. Patinallo dalam kuami te mai kanuku diarru', kubokong ri lambanan kuami te mai tobanna dondeng ye. Denna sia mani indi upaparaya dipoparaya. Inde Hendra sola Silka. La male lumingka rate kuli'na padang dao te ma'tedukka pa'na lipu sanda kalua' anna sitammu eanan sanda makamban na siduppa te mai selleran lotong bulu, anna sitammu te mai eanan na sanda manimpa anna magasa-gasa rangnge'na lamba' turru beluakna anna bali diong mai anna dipopasa' tarampakna dipotammuan ulu ba'bana susi lan te ma'lo totemo lan te kulla' to marassan. Denna sia mani diupaparaya dipoparaya. Ammi sitammu te mai tambona limbong siduppa te mai uma ma'kambu nalumu nanai karambe sisama bingka, lendong mi sisama lampa la nanai te mai girru' mi la ponno bakku, anna susi to pangando to nene', den to pa'dendeng to dolo. La kukua kamu Endra sola Silka. La langngan la kupaendeke kurre sumanga' endeke la kupalean poraya, langngan kada to matua la kupatang dikalemi sola dua to kumua. Da' mutorro to maling lako mintu' passamponammi ondong raka le' to barra'mi polo kaindi'mi. Da' miturro to maling lako tondadiangkomi ondong raka tontu bissanangkomi tongkombong garargomi diong ma'lisu pala'bi. Da' mitorro to maling lako mintu' rapu tallangmi makalipa'na mintu' te mai to ma'kaponan dao. La kukua kurre, kurre. Kurre sumanga'na inde ganda uren na mauli sampa toding parayanna inde masaka massalombe. Kurre sumanga'na gayang diarru' sampa toding parayanna inde sarapang di mata bindanna. Kurre sumanga'na ma'tonnorong tendo sari dato lamban. Kurre sumanga'na inde lando longa, sampa toding parayanna inde tongkonanna lomboko to manyampan. Kurre sumanga'na to dikua ambe'na rara makamban, sampa toding parayanna to dikua indo'na pupu tang sipeaderan. Kurre sumanga'na te mai to digente' to sitoi tangdanna te tondok to siingko' te mai komba kalua'na pangleon. Kurre sumanga'na mintu' rannuan lan te tondok sampa toding parayanna inde to dipaparia lan te ma'liku ditarik. Kurre sumanga'na tongkonan karua sampa toding parayanna tongkonan 12. Langngan dipopangando kada nene' bisaranna to dikota bunga' denna sia mani rupa paraya dipoparaya. La tontong paraya sanda lako batang dikalemi massola dua, la kukua kurre sumanga'na paraya sanda kedua mempelai dan orang tua dipersilakan duduk. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji Tuhan. Mana suaranya? Apa kabar Bapak Ibu hari ini? Luar biasa. Selamat siang untuk kita sekalian, dan dengan sukacita kami mengucapkan selamat datang di Tongkonan Lombok Tomanyampan, 10 Februari 2026. Dalam acara resepsi perkawinan anak kekasih Silka dan Hendra. Izinkan saya, Marlianti Luttu Rapang, yang akan memandu jalannya acara resepsi perkawinan dengan penuh kebahagiaan. Dan menyapa Bapak, Ibu, Saudari, Saudara sekalian dalam jabatan dan kedudukan kita masing-masing, baik dalam gereja, pemerintahan, maupun masyarakat. Untuk memulainya, saya mengantar kita lewat lantunan sebuah pantun. Dijawab ya. Sekali lagi dijawab pantunnya ya. Burung dara, burung merpati, terbang tinggi mencari jati. Kami hadir dengan rendah hati, siap memandu acara hingga selesai nanti. Hadirin yang kami hormati, hari ini kita hadir bukan hanya sebagai tamu, bukan hanya sebagai undangan, tetapi sebagai saksi sebuah kisah cinta yang indah. Kisah yang dipertemukan oleh takdir, dijaga oleh doa. Kini dipersatukan dalam ikatan suci perkawinan. Kehadiran Bapak Ibu sungguh menjadi doa dan restu bagi kedua kekasih kita di hari yang bahagia ini. Hari ini bersama pengantin kita, adik kekasih Delviana Bongga Karoma, akrab disapa Silda, dan adik kekasih Hendra Situr, akrab disapa Hendra. Silka adalah anak keempat dari pasangan Bapak almarhum Balako Bongga dan Ibu almarhumah Esther Karoma, yang saat ini didampingi oleh saudara dari orang tua terkasih, Bapak Rante Karoma dan Ibu Agustina Bongga, sebagai representasi ayah dan ibu. Sedangkan Hendra adalah anak kedua dari pasangan Bapak Matius Misi dan Ibu Berta Rama. Puji nama Tuhan, atas kasih-Nya kita dipertemukan di sini oleh Silka dan Hendra bersama orang tua dan keluarga besar kedua belah pihak. Karena itu, berkenan dengan kasih kepada pengantin dengan orang tua, silakan berdiri dan akan melambaikan tangan kanannya untuk segenap tamu undangan yang hadir bersama kita pada saat ini. Disilakan. Mari lambaikan tangan kanannya. Dan kepada hadirin semua, mari kita berikan tepuk tangan yang meriah pada saat ini. Disilakan duduk kembali. Silka dan Hendra saling mengenal di tanah rantau, di negeri tanah emas Sumatera, dalam tugas bersama pada tahun 2023 tanpa ikatan status. Namun seiring berjalannya waktu dan seperti takdir yang telah digariskan, bersama-sama kita aminkan bahwa Tuhan menjadikan semua indah pada waktunya. Dan sesuatu yang indah terjadi setelah perkenalan dalam kurun waktu 2 tahun dengan penuh proses dan doa. Mereka bertunangan pada tanggal 11 Oktober tahun 2025 yang lalu. Dan hari ini, Silka dan Hendra telah menyatakan perjuangan cinta lewat pengakuan pemberkatan perkawinan di Gereja Toraja Jemaat Kapak-Kapak oleh Ibu Pendeta Natalia, Sarjana Teologi. Dan sebagai bentuk kebahagiaan, Silka dan Hendra pada saat ini akan dipersembahkan tarian Toraja bersama Sanggar Oni Ballo Silan. Dengan kasih disilakan.